Аԥсуа культуратә центр Самсун ақалақь аҿы еиҿкаан иаҳхысыз ашықәс декабр 20 рзы. Иара еиднакылоит ари ақалақь аҿы инхо ҳџьынџьуаа. Адернеқь напхгара аиҭоит Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаҩ Четин Ажьиба. Иара иажәақәа рыла, дара рахь раара хықәкыс иамоуп Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуааи ҳареи ҳаимадара арӷәӷәара. Иара убасгьы Ҭырқәтәылатәи абизнесуаа Аԥсны абизнес радыԥхьалара. Раԥхьаӡа исҳәарц исҭахыз, Аԥсныҟа ҳаара хықәкыс иамоу, Самсун ақалақь аҟны инхо ҳџьынџьуаа, аԥсуаа, абазақәа, абазинқәа, убыхқәа рҟынтә, ҳџьынџьуаа рҟынтә, зны заҵәык рыԥсҭазаараҟны Аԥсны иааны ирбарц азыҳәан, нас ҳара ҳада ҳаԥхьаҟа иаар зҭаху рыцхыраара азыҳәан, абас амҩа ақәҵара азыҳәан ҳааит. Нас уи аамышьҭахьгьы Аԥсны ҳазлаҳахәаша ала ацхыраарас ҳаҟынтә ҳганахьала иаҳзыҟаҵо апроектқәа агәаҭара рзыҳәан. Аделегациа иалаз 10-ҩык рҟынтәи ааҩык Аԥсны иаҭааит раԥхьаӡа акәны. Аделегациа аилазаараҿ дыҟан иара убасгьы Самсун ақалақь аҿы еиҿкаау адыга жәлар ркультуратә центр аиҳабы Абдул-Кадыр Челишо. Четин Ажьиба иажәақәа рыла, иара илшаз рацәоуп аԥсуа акультуратә центр аартразы. Ҳара дҳацны дааит Самсун ақалақь аҟны еиҿкаау адыга дернеқь аиҳабы Абдул-Кадыр Чамшо. Дыдыгоуп иара хылҵшьҭрала, ҳусурақәа рҟны есқьынагь иахьабалак даҳхаҵгылоит, дҳацхраауеит, ҳаицхыраароуп аусқәа шаҳӡбо, адыгақәеи аԥсуааи Самсун ақалақь аҟны. Ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь рыхынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакаҿы имҩаԥысыз аиԥылара анаҩс, Ҭырқәтәылантәи иааз асасцәа ашәҭқәа шьҭарҵеит Ахьӡ-аԥша апарки Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иҳаҭгәыни рҿы. Алиас Корсаиа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.